kanta tabala. Sound check please, sound check. Excuse me po. Hindi na lang gali daw laing gini. Mamati lang to sa istorya nila, okay? Hindi okay Yo! Come on! 64 Music Production mula sa bayan ng Carles. Yeah! Come on! That's right! Say what? Here we go! Before I begin, bago ko mag-umpisa, kamutanan-tanan akong ginakamusta. Mga amigo ko kag amiga, anong balita? May bago na bala. Mamangkot kita sa mga chismosa. Kay Shorbol may nabalangin sila. Mga istorya nga pang pamilya, pati maligno may ara man sila. Mga sungad nila permi lang gawiit. Daw iwisang manok nga may iwit-iwit. Mga laway nila gaalasik. Sa istorya ay abaw daw talisik. Mga chismosa nga wala sang ubrahon. Hala chismis sa aga kag sa hapon. Ila pinggan wala pa mahabunan. Pero istorya sa iba't ila na balaan. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. May ara ako isa kakilala, sikat-sikat sa ila nga banwa. Labi na gid sa ila barangay. Iya nga obra tama gid katawhay. Tulo tambay sa mga tiyangge. Upod ang iya nga mga kumare. Hala sagap sa mga balita. Mga balita nga makapaguba. Hala hadak kag mag-arak-ak. Abi mo daw mga palak-palak. Daw mga paka sa turuban. Nagakala-kala kung maulanan. Di paigid sila kung makachismis. Naugban nila nag-release sa 4-piece. Kabuhi sang iban ila na bantayan. Pero ila ubsaran wala malimpyuhan. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. Pasensya gid sa mga naigo. Ano abi wala ka gid nagliko. Sorry lang hindi na maliwat. Padayonan nyo lang inyong abuhat. Kay manami sa pamatyagan. Labi na gid kung ikaw nabantayan. Mabay ilang kay ikaw gid may reward. Paubrahan tagid ikaw sa placard. Pag-obra sa mga istorya, kag-i-chismis sa mga barkada. Maayo tani kung ina makwartahan. Para sa iban ikaw man mapuslan. Halong kamo kung sila malabayan. Yuhom-yuhom nga daw ang kabalan. Burubog no, puro ka plastikan. Mabay ilang sila hasta makilatan. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. Ang gaba hindi nimo mapulong. Pwede man was pero nami kong subong. Gani mga amiga ko paghalong. Basi imo nga lakat hindi natadlong. Likawigid ang magpangchismis para ikaw hindi man machismis. Siguraduha nga ikaw malimpyo. Wala sa tinago nga hindi magbaho. If I were you, kung ako sa imo, imbis nga chismis nagtulog ka pa to, may nakuha ka pangamuta. Kaglaway sa imo nga bakba. Hasta na lang diri, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod mga kaibigan. Wala lang hate, para happy lang. Initanan-tanan, lahog-lahog kumalang. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. Mga chismoso kag mga chismosa, maghalong gid kamo kung ara na sila. Hindi gid magpiyar sa mga istorya. Kay piho inigid malapta. 64 Music Production. Yeah, mula sa bayan ng Carles. Come on, here we go. Hey, hey, yeah. Come on, yeah. 1, 2, 3, come on. Te, huwaan nyo parte nyo. Sigihan nyo Hala, puli mo to. Puli. Imo to bata ka, kao na uling.
Psst, ikaw man. O ikaw. Puli to, puli. Hindi sagad, chismis.